Kolm päeva on sotsiaaldemokraadid ja Keskerakond läbi rääkinud Tallinna võimuliidu üle. Täna saab tõdeda, et kõnelused jätkuvad veel järgmiselgi nädalal. Kõnelused on väga töised, väga sisulised ja väga põhjalikud ja muidugi mõlemad pooled kaitsevad oma seisukohti, aga seda nad peavadki tegema. Kui kaugele te olete põhimõtteliselt jõudnud, et kas võib järgmisel nädalal midagi juba tulla? Seda, millal me jõuame lõpptekstini, praegu ma arvan, on raske prognoosida, aga me liigume väga tugevalt edasi, et seda on tunda, et väga paljudes küsimustes oleme me siiski ka ühisosa leidnud. Esialgu meil oli päris ambitsioonikas plaan, et võib-olla juba selle nädala lõpuks me suudame kuskile jõuda. Aga tegelikult see arutelu on päris detailne. Terve rida teemasi tuleb jooksvalt ka juurde. Mis minu arvates on tegelikult positiivne, et parem on erinevaid teemasi eelnevalt omavahel kokku leppida. Ja mida rohkem on selliseid teemasid, seda lihtsam on tulevikus linna juhtida. Nädalavahetusel peetakse kõnelustes paus ja jätkatakse uuel nädalal ehk juba järgmisel kuul.